necesitamos guardarlo bajo el asiento frente a usted o de requerirlo usar el compartimento de la parte superior. Buenas. Gracias. De ser necesario, si está sentado en salida de emergencia, ubíquelo en los compartimentos superiores. Para facilitar el abordaje, ocupe su asiento lo más recomendamos evitar el uso de los baños a bordo y el consumo de alimentos diferentes a los proporcionados por la compañía. Good afternoon, you're boarding Avianca's flight 1691 with service to Quito. Close the doors and start our flight to Capital City. Time until the flight be 35 minutes. Thanks again for flying with us and enjoy the flight. Nuestro sistema de entretenimiento no estará disponible. En Avianca contamos con procesos de tiempo. Desafía tus límites. De la parte superior de la línea. Si se presenta un desconocido de este lado dentro de la cabina, hasta aquí de la flor, abre de las 12 de las 12 and 4 of them are equipped with front and rear evacuation racks. In case of an evacuation, a floor or seat lighting system will guide you to the nearest exit. Llama la atención cómo durante pleno despegue y ya en el aire todavía se proyectaban los anuncios de seguridad de la aeronave. Al parecer, el comandante decidió despegar la aeronave sin terminar con los protocolos de seguridad tan necesarios para un vuelo. En caso de una despresurización y antes de utilizar la máscara de oxígeno, tenga la precaución de retirarse el tapabocas o mascarilla. In case of decompression, remove your face mask before using the oxygen mask. Cuenten con esta tecnología y verificar que el sistema Wi-Fi está deshabilitado. Los equipos que no incorporen esta tecnología deben estar apagados. From this moment, you must select the remote option if your electronic devices and check that the Wi-Fi system is disabled. Debes
repito, este es el Aeropuerto Internacional Mariscal Sucre. Por su seguridad, cinturón de seguridad abrochado. Los participantes deben permanecer separados en control remoto. Nuestro equipo en el aeropuerto está a su disposición para asistirles de sus conexiones y entrega de equipajes. No olviden sus objetos personales a bordo. Para nosotros un placer tenerlas esta tarde. Esperamos que hayan venido a Disney Mariscal International Airport. For your safety and visitor relations, you should remain seated with your seatbelt fastened to personal belongings with you. And only use your electronic devices. Hope to see you again in your next flight. Thank you for flying with Avianca. After Alliance